Халӗ экономикӑра йывӑр тапхӑр пулин те предпринимательсем алӑ усса лармаҫҫӗ. Чӑваш экономикине аталантарас тӗллевпе ҫӗнӗ производствӑсем уҫӑлаҫҫӗ. Ҫавна май ӗҫ вырӑнӗсем те йӗркеленеҫҫӗ. Канашра паян ҫӗнӗ завод уҫӑлчӗ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Ҫак завода уҫасса Канашра пурӑнакансем чӑтӑмсӑр кӗтнӗ. Унӑн продукцийӗпе кашни ҫын кунсерен усӑ курать темелле. Ку вӑл кашни ҫыннӑн хваттерӗнчи кранран юхакан шыв. Пӗвесемпе юханшывсенчен уҫласа илнӗ хыҫҫӑн ӗҫме юрӑхлӑ тӑвас тесен ӑна питӗ лайӑх тасатмалла. Ҫак предприятире вара шӑпах шыва тасатакан хутӑшсем туса кӑларӗҫ. Завода уҫма Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин та хутшӑнчӗ. Предприятипе паллашнӑ хыҫҫӑн пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталанма пулӑшасси, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелесси влаҫ органӗсен тӗп тӗллевӗсенчен пӗри пулнине палӑртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев 2016 ҫулта Патшалӑх Канашне янӑ ҫырури программӑпа килӗшӳллӗн ҫулсерен пилӗкшер предприяти уҫма палӑртнӑ. Аурат СВ предприяти ҫак ырӑ тӗслӗхсенчен пӗри. Малашне кунта 100 ытла ӗҫ вырӑнӗ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов.